voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu project wallflower 10 kaphal mol lo ti laron sakha gitara perda kan zirang hela hi a standard a john F sharp major 7 in an la kepo hi 4th fret karon vu chuan D major 7 D major 7 in kan la tonga D poi kan hmang tel don thawa asanga G major 7 G poi kan hmang telanga ahniama A7 A poi kan hmang thawanga chuan minor a hian B minor 7 chuan B7 chuan E minor 7 hetlai ku jung te khan a noi ber kan met telanga chuan heta F sharp 7 kan hmang bokanga abricha khan F chuan B flat major 7 kha A sharp major 7 po kan ti thei thawang B flat major 7 kha ti kan met bokanga a me dang kha chu nang mani nin lo in zong ve mai don ni heti han kan stramang down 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 up ti khan vai abul changa top thena kol leng ti khan down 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 up a chorus a khan hetin akalta na na tlai te khan ma hemi C minor kati B minor le heta A minor 7 kha kan hmang tel zawang kan du thu sam zong te tai chen tlem rang dawa han akal leng sakhen na khajen rang dau hlekin F sharp 7 B minor 7 heta han akal leng hemi hi B flat 7 ani chu du le A sharp 7 po ti thei thawanga chon A minor 7 adu le bokang ti khan kan stramanga e chon abricha khan ka soi maya heta G minor 7 kan hmang tel bokang ahlan en karam play mil lenga uluk devin lo ngai thlale don ne
tra tia in tha atru ka tan vul tal lo chu ma ten hun le ni sia atru ma se zong te